Thengklong Bey arong along PHE asai amo kevangve. Laso a-PHE ahem along penang an aningkan dotanglo lang kipi ponpe ta. Non laso a-PHE ahem along chokomar atum kedode aningkan penang an plengtanglo. Laso a-PHE ahem lake highway atovar adung along amatsi do. Laso atovar si kethe keding atum ta arnivangsi kachehelat. Bonta pini arni anta PHE department atum laso a-PHE ahem ketheklongledet ason ke manghu meme alamlo. Lapusonsi Karbi Anglong atangka akejoi pen pechobom poma. Lasi KAAC PHE department atum prapjin pen laso a-PHE ahem along kemesen kethirthippi achokomar nangtoi ra lang kipi ponthuji aphan laso ahavar arat atum KAAC atum aphan kachiningri. Rong sitame nelitum laso PHE ahem nelitum thekponlo, ahem abangke ladak kimrang pon ta pamesenlo. Voiphit sitame laso ahem non pamesen voiphit kehon abang kavedet ajok penang an abang non ingram su asonsi thekpon longlo. Ladak lang kipi ponji pu abangke amen masi avedetlo, dak kehon abangsi amonit masi avedetlo. Laso havar pen alanglitum nepachidun ateng pulo tangte laso havar along penang an aningkan dolo ladak alang kipi ponpe pu. Nonke laso ahem ilitum langdam pulo tangte angton pen masi ladak habit ingram su khangjanglo. Bi vo chainong bi phak ahin si pengsup ampan penlo. Lasi laso aphuthak pen dak Karbi Anglong Autonomous Council pen PHE department atum, EM atum alanglitum laso aphuthak pen alanglitum aphan ladak kechehon hedet pon aphan alangli sudak ingsai pon thekji ma. Jongsi alanglitum sudak ingsai pon thekthe ili pu tangte lake ilitum Karbi atangka mate dak council along nangkele ili rat aphan atangka lake tangka kepadam ajoi asonsi thekpon longlo. Pinpur dam melo ladak, non ilitum thek, nelitum ne humri sitame itum thekpon longlo. Ili langdam melo ladak ke national highway arai amatlo. EM CEM atum sita kedam kevang sitame laso atovar si thekpon longlo. Voiphit sitame sining do alamlo. Laso department along pini an sitame ladak kechehon abang kavedet, ladak tebok terai rong rup arak Karbi arat aphan laso kejun mi lang kemesen kipi pon thekji pu non anta kipi pon thekthedet alam ke sining duk meme alamlo. Lasi prapjin pen lahai kejun alang kemesen kipi pon thekji aphan pura ladak PHE department, EM abang sudak pen alangliphan ingsai ponra, laso aphuthak mesen pen asai deng ponra, kedukdet Karbi arat aphan mesen pen kejun alang pi ponji aphansi isi akenangsot khangjanglo. Ladak lang kipipe ke, penang pen ke? Ningkan phli pho dolo lang kipipe ke. Kalang ba. Tangte ladak kedo abang, monit chevang vang ladak? Mane aphrang ke dobom he. Oh. Non abang ke hem achedam pu amat, non la lockdown pu amat vangvedetlo. Kopilo amen ke labang ke dak, hon abang amen ke? Amen abang si chetene dalo, ako Talukdar. Kalang ba, konat asor pu alam dike? Nagaon district. Oh, kalang. Nagaon ale Guwahati ta ho. Guwahati. Guwahati pensi ladak nangketanglo pi la he? Oh, dak si ketanglo. Ke lang abang pipe pin la he ladak? Lang abang pipedetlo. Oh, nangli ahin pen ladak la arleng kethe atum aphan nangli pilo pachini, pachinidun nangtung kan ta? Neli pachinidun ke ladak abang ke duty do nangpo, lahai lang nangpo pulo, lahai hormu horta heno eta adung arai atum aphansi lang undedet, ke nelitum ke lang un thekthedetlo mati. Lasi duty abang ke do pame asonte pu alamlo jo. Acha. Oh. Oh, chorolo. Dak alangli Talukdar alangli ladak Guwahati rongsopi along si do. An khelo pen ladak khelo pen alangli dak chevangvedet lapen non penang an aningkan dolo laso havar aphan la mesen kejun lang pi pon thedet, lasi prapjin pen laso Talukdar aphan ladak Karbi Anglong Autonomous Council along PHE department pen EM atum alanglitum laphan ingsai pon thekji ma labang. Assam angkang along kedo lo kacharli ahem mate school ahem non kevangji Chithi niphai isi arni pen puthot kangpu pon thuji aphansi Assam rat pangri atum pen chesik chedang pon bomlo. Lapen lo thanbang pen chenglok school along chokomar klembang pu bangpi atum an sitame COVID-19 asatlang mate atest che-endunvek nangji pusi Assam Minister Himanta Biswa Sarma pen pherangke amei along pen alangli pachethak pon. বিদ্যালয়সমূহ খোলাৰ বাবে আমি প্ৰাৰম্ভিক চিন্তা চৰ্চা আৰম্ভ কৰিছোঁ। মই প্ৰাৰম্ভিক শব্দটো এইকাৰণে কৈছোঁ যে এই ক্ষেত্ৰত চূড়ান্ত নিৰ্ণয় ভাৰত চৰকাৰে ল'ব, কাৰণ লকডাউনৰ প্ৰথম যিটো ঘোষণা যে ভাৰত চৰকাৰে ক্লিয়াৰ নকৰালৈকে আমি বিশেষ একো কৰিব নোৱাৰোঁ। কিন্তু যিহেতু ভাৰত চৰকাৰে 31 আগষ্টলৈকেহে স্কুল কলেজসমূহ বন্ধ থাকিব বুলি তেওঁলোকে কৈছে, গতিকে আমি 1 ছেপ্টেম্বৰৰ পৰা নিজক মানসিকভাৱে সাজু কৰিব খুজিছোঁ। এইটো কোনো ঘোষণা নহয়। কেনেকে কৰিব খুজিছোঁ আপোনালোকক এটা আভাস দিব খুজিছোঁ। 30 আগষ্টৰ ভিতৰত ৰাজ্য চৰকাৰৰ অধীনত কাম কৰা শিক্ষক, শিক্ষয়িত্ৰী, অধ্যাপক, অধ্যাপিকা সকলোৱে বাধ্যতামূলকভাৱে কৰ'না টেষ্ট কৰিব লাগিব। তেওঁলোক যেতিয়া প্ৰথম দিনা স্কুলত যাব, শিক্ষা আৰু স্বাস্থ্য বিভাগে একেলগে কাম কৰিব। তেওঁলোকৰ প্ৰত্যেকজনৰে কৰ'না টেষ্টৰ ৰিজাল্ট ৱেবছাইটত থাকিব, যাতে গাৰ্জেনসকলে মনত সাহস পাব পাৰে। সেইকাৰণে প্ৰথম দিনাখন স্কুলত যোৱাৰ সময়ত ৰাজ্য চৰকাৰৰ অধীনত কাম কৰা প্ৰত্যেকগৰাকী শিক্ষক, শিক্ষয়িত্ৰী, অধ্যাপক, অধ্যাপিকা, চতুৰ্থ শ্ৰেণীৰ কৰ্মচাৰী সকলোৱে কম্পালচৰিলি, মই ৱৰ্ডটো ইউজ কৰিছোঁ, মেণ্ডেটৰিলি তেওঁলোকে কৰ'না টেষ্ট কৰিব লাগিব। আৰু টেষ্টটো এনেকুৱা হ'ব নালাগে যে আজি কৰা test. The test will be of the last one week. 23 আগষ্টৰ পৰা 30 আগষ্টৰ ভিতৰত এই কৰ'না টেষ্ট হ'ব লাগিব। Number 1. Number 2, class 4লৈকে school, college, বৰ্তমান এই স্কুল খুলিব আমি খোজা নাই। ক্লাছ 4লৈকে কমপ্লিটলি বন্ধ থাকিব ছেপ্টেম্বৰ মাহটো। Up to class 4 একো নহ'ব। তেওঁলোক য'ত আছে, যেনেকে আছে, ক্লাছ 4লৈকে আমি আৰম্ভ নকৰোঁ। প্ৰাইভেট চবৰ এইটো, this is guideline for everybody. Class 4লৈকে আমি একো নকৰোঁ। 5, 6, 7, 8, এই চাৰিটা বৰ্ষ, এই চাৰিটা বৰ্ষৰ শিক্ষকসকলে, প্ৰধান শিক্ষকসকলে গাঁৱৰ খেলপথাৰ বা কোনোবা মানুহৰ যি চোতাল, উইদাউট তেওঁলোকক স্কুলত আনিব নোৱাৰিব। 5, 6, 7, 8, এই চাৰিটা শ্ৰেণীৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে কোনো ৰুমৰ ভিতৰত নানিব। স্কুলৰ খেলপথাৰখন হওক বা গাঁৱৰ কোনোবা ডাঙৰ চোতালত হওক, খেলপথাৰত হওক, এওঁলোকে চাৰিটা ক্লাছত বিভক্ত কৰি ল'ব, চাৰিটা স্থানত। আৰু এটা সময়ত 15জন ল'ৰা বা ছোৱালীক তেওঁলোকে শিক্ষাদান কৰিব। আৰু কোনোবা ল'ৰা ছোৱালী যদি নিজৰ স্কুলখনলৈকে নগৈ, সেই স্কুলখন অলপ দূৰত, গাঁৱৰ এই ব্যৱস্থাটোত অংশগ্ৰহণ কৰিব খোজে, তেওঁলোকেও অংশগ্ৰহণ কৰিব পাৰিব। আৰু এইখিনি আমি চোতালত বুলি এইকাৰণে কৈছোঁ যে স্কুলৰ ভিতৰত সোমোৱাৰ লগে লগে তেওঁলোকৰ গাত ভাইৰাছ বা আন কিবা সোমোৱাৰ সম্ভাৱনা থাকিব পাৰে। সেইকাৰণে মুকলি আকাশৰ তলত, আগতে যেনেকে গুৰুকুলত বা গুৰু আশ্ৰমত পঢ়াইছিলে, তেনেকে চাৰিটা ক্লাছত তেওঁলোকে COVID-19 avur kejumput ajok Assam rat pangri atum pen rongsopi ahithi irui along nini aphan kangkir phatponlo. Laso atengsi Bokolia Manja ahithi ta ingkirdun klinglo. Paipai niphai arni anke Karbi Anglong angkang penta bang 398 atum COVID-19 avur longpon tanglo. Lapen laso angbong pen bang 238 atumsi chelangponsi kemepon angthek longponlo. Lapen non mate bang 156 atum laso avur pensi chelangpon bomlang. Karbi Anglong angkang pen bangphli atum laso COVID positive pen apran damtanglo.